Дуниял бугоха, ай, цо чи живго жиндаго чӀун тӀубалареб жо. Цоцаде хӀажатал, цоцада бараб, цинги данделъиги къваригӀунеб, цолъиги къваригӀунеб, вацлъиги къваригӀунеб, гьудуллъиги къваригӀунеб. Цинги гъодин живго жиндаго чӀун чи тӀубалареб жо буго дуниял. Гьанже дуниялалъул рокъор рачӀинчӀого ахираталде унарелъул, дуниялалъул рукъ нилъее кколеб буго ахираталъе бекьулеб хурлъун. Гьанже дуниялалъул рокъоб нилъеца гьабураб гьудуллъи, вацлъи, дуниялалъе гӀолойищ гьабураб, диналъе гӀолойищ гьабураб? Дуниялалъе гӀоло гьабураб вацлъи, гьудуллъи гьеб нилъее ахираталъул рокъоб батулеб гьечӀо, диналъе гӀолон гьабураб гуронани. Щайгурелъул, «الأخلاء يومئذ بعضهم لبعض عدو إلا المتقين» абун буго. Дуниялалъул рокъоб бугеб гьудуллъи, гьалмагълъи, вацлъи, гьеб Аллагьасдасан хӀинкъун рекӀелъ бугеб иманалъе гӀоло, Аллагьасул диналъе гӀоло, цинги такъваялъе гӀоло, цинги Аллагьасул шаргӀалда, диналда гьабулеб гӀамалалъе гӀоло гуреб данделъараб данделъиги, гьабураб вацлъиги, гьабураб цолъиги, цинги гьеб жо, цинги цоял цоязе тушбабилъун рукӀине руго, дуниялалъул ишазе гӀолон, дуниялалъул пишабазе гӀолон, Аллагьасул шаргӀалдаса бахъараб гӀамалалъе гӀолон цадахъ бугеб гӀахьаллъиги, гьудуллъиги, гьалмагълъиги, вацлъиги гьеб цоязе цоцазул тушбабилъун гурого букӀине гьечӀила. Гьанже щай гъо тушбабилъун рукӀунеб, щайгурелъул щибаб бакӀалъ, щибаб заманалъ, нилъерго нусабго лагаялъ цадахъ бугеб гьалмагъас, гьудулас нугӀлъи гьабизе бугелъул, пуланаб бакӀалда пуланас гьаб жо абуна, гьаб жо гьабуна, шаргӀалдаса бахъараб пиша-гӀамал. Цинги ахираталъул рокъоб гьел квешлъиялъе нугӀлъи гьабулев чи тушманлъун гуро кин вукӀинев? Гьеб жакъа нилъеца дуниялалъул рокъоб гьабулелъун бугеб гьудуллъи, вацлъи, цолъи гьадинаб Аллагьасул диналъе, шаригӀаталъе, гӀадамал цинги данде гьариялъе, ракӀал цо гьариялъе, рекӀел цинги рокьи бижиналъе, цинги динияб тӀабигӀат, динияб гӀамал, цинги гӀадамазда цинги мисаллъун букӀине, гьедин гьабуралъун бугеб данделъиялъ азар цӀул азарго гӀумрудул квешаб мажлисги чурулеб буго, Аллагьас аскӀоб кинабниги нилъер гӀумрудул мунагьазе кафаралъунги букӀунеб буго. Аллагьас аскӀоб цоял цоязе цинги шафагӀаталъеги рукӀунел руго. Щайгурелъул Бичасул аварагас абун буго нужеца, диналъул вацал муъминзаби, цинги лъай-хъвай эзул гӀемер гьабе, цониги лъалев, лъалелъун вугев муъминчияс муъминчиясе шафагӀат гьабичӀого толаро. ЖинтӀе-жинде тӀаде ккараб жо, жинди-жиндир макъамалда рекъараб кумек тӀадехун вугес гъоркьехун вугесе гьабулеб къагӀида букӀунеб буго. Жакъа дуниялалъул рокъоб нилъеца Аллагьасул динги тун, шаригӀаталдаса бахъараб цинги гӀодор чӀейги, цинги гьабулеб кӀалъайги, гьабулеб хӀалтӀиги, гӀамалги, гьеб жо нилъеца метер ахираталда Аллагьасда цебе щвараб къоялъ, цинги гьал чиясдехун гьабулеб тушманлъи кколеб буго гьеб. Гьединго нилъер лъимал, нилъер хъизаби, нилъер агьлу, гьебги Аллагьасул диналдаса бахъараб гӀумрудул яшавалъе, гӀумруялъе, цинги данделъи, цолъи, семья, цинги нилъер общество, нилъер окружающая среда, нилъеца дуниялалъул ишазе гӀоло гӀуцӀараб гӀуцӀи, гьебги нилъее батулеб гьечӀо ахираталъул рокъоб пайда-хайиралъе. إن من أزواجكم وأولادكم, руччабиги, лъималги, тӀолго гурелха, руччабадасан руччаби, лъималадасан лъимал, цинги гьел рукӀине руго, фитнатан букӀине бугил абун буго, гӀадуван тушманлъун рукӀине бугил абун буго, цинги лъимал эбел-инсуе. Кинаб эбел-инсуца букӀине кколеб эбел-эменлъиги гьабичӀонани, лъималазе тарбияги кьечӀонани, дин-исламалда гьелги куцичӀонани, лъикӀлъиялде гьелги тӀоритӀичӀонани, букӀине кколеб Аллагьасул нухалда гьелги нуха регӀичӀонани. КигӀан цӀа нилъер рокьулел рукӀананиги, хириял рукӀананиги, хъулухъ-иш кӀудиял рукӀананиги, эбел-инсуе лъимал тушбабилъунги питналъунги гуро ратизе гьечӀо дин-исламалда тарбиялда куцичӀебгӀан заманаялда. Гьелъие гӀоло нилъеца рокъобги, къватӀибги, цӀалудаги, хӀалтӀудаги, цинги сапараздаги, щибаб бакӀалда эбел-инсул лъималазехун букӀине кколеб тарбия букӀине ккола. БукӀинчӀунани дуниялалъул рокъоги питналъун рукӀуна гьел лъимал, ахираталъул рокъоги цинги гӀазаблъун рукӀуна гьел лъимал. Лъималаца Аллагьасда цере чӀараб къоялъги эбел-инсуде гӀайиб гьабула, гьас малъичӀо, гьас цинги бичӀчӀи кьечӀо, гьас тарбия кьечӀо, хӀарамаб кваназабуна, хӀарамаб ретӀизабуна, ниж битӀараб нухалда тӀоритӀичӀо абун, гӀайибалъул бетӀерги эмен гьавун, эбел гьавун, цинги гьитӀинас кӀудияв гьавун, цинги долги жужахӀалъе рехулев, живгоги гьав ворчӀуларев. Аллагьас нилъее тавфикъ гьунар кьеги, нилъеца дуниялалъул рокъоб гьабулеб гьудуллъиги, гьалмагълъиги Аллагьасул диналъе гӀолон, Аллагьасдасан хӀинкъаразулгун гьабизе, цинги рекӀелъ такъва бугезулгун гьабизе, нилъее жодасан пайда-хайир бугезулгун гьабизе, нилъеца эбел-инсуца рокъор нилъер ругеллъун ругел лъималазеги исламияб, динияб тарбия кьезе, гьелги куцузе, гьелги дин исламалда тӀоритӀизе, цинги дуниялалъул рокъоги рохеллъун рукӀине, ахираталъул рокъоги цинги Аллагь разилъилъун букӀине. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи тагӀала ва баракатугь.